Bono sana o hinjano na ulo bo bai. Ang jokhon ani daityo namani pore ani department hoite, Tribal Welfare Department hoite tabuk 2 crore 49 lakh sanction khaikha, tei 1 crore 74 lakh mo estimate swnamkha je 2 crore 45 lakh bai mo wngya, aboni bagwino teisa 1 crore tei 74 lakhs teisa estimate khaikha. Mo only for girls hostel. Mo rang RD department o pathokha, RD department khai tongo mo 50 ta seat girls hostel. Ang phaimani pore no rijago, karon o area o chini, bishes khai chini bwrwi bwsarok norok nukkhana mo Jompui Hill onek hakchal hakchal hapung hatai bakhogwi phaina nango, ekdom osubida. Mo Jompui Hill ni sabualo chini chererok, bwrwi bwsarok kosto, bishes khai chini o jaga chini jara Kokborok sanai borokno o jaga bishes khai hakchal hakchal ni phaio, phai pori porasona khainani bagwi osubida ni bagwi ang phai naimani pore, moni pore ang nukha borok, oroni borok rokbo demand khaikha je ei ani thani demand khaikha bwrwi bwsa porinani bagwi onek osubida wngnai. Moni pore ang rang sanction khairikha 2 crore 49 lakhs Article 275 o. Tabuk tangjak tongo mo bwrwini pore chwlabo o jaga tongnai, chwlabo tongo hostel norok nukano. Ei mo 1 bosorni bagwi complete wngnai. Hwnkhe chini jokhon mo complete wngmani pore chini jara chini ojani chini dopharok, chini bwsarok, chini Kokborok sanairok borok belai upokar wngnai. Sir, bo class ni hoite khe o je hostel tonjak? Oro 6 ni hoite up to 12 jora. Obo English medium bo, sir? English medium, pura English medium no Sabual Jompui Hill ni Sabual school, pura English medium, pura ekdom porinani tongnani joto subida khlai rijak. Belai belai hambai. Pura chwng saltamni visit khaimani, saltamo chini je hostel tongmani jotono visit khainani. ये boys hostel sir, ये भी new building बनेगा। Light rok thik wngkha, wngkha. Isang si bolle. Nogo thangkha. Samung rok le thik tong. Thik tongo, joto thik maso. Tini chakha le. Tini chakha. Chakha. Tamo chakha tini? Tini dailo. Dailo. Je menu sa chakha chakha menu sa. Norok ni je masa thai, mama masa. Masa lo. Kuno problem kwrwi chakni na. Chole sir. English medium na? English medium sir. Kholaino te kuchkuchiye. Nini mung tamo? English medium. बच्चे लोग, कितने बच्चे हैं? 50। What are you studying here? What are you studying? Class 12. Which class are you studying? 12. 12. Which stream? 12, BiPC, MPC, what have you taken? Arts. Arts stream. How is the school, college? Good? What do you want to be next after 12? What are you doing? After class 12. Huh. No, no, now you are in 12? Yes, I'm in 12. It seems, yes. Same. Yes, same class. Same class. Yes. And what you want to be? In future, I want to be a teacher. You want to be a teacher. Yeah. Why? Because I like to teach the children. You like to teach the students. How many students in class? Here, six. Six only? Yeah. 11? 11, three. Three. Yeah. Total how many students of your school? Yeah. In school. Do you know your minister is so cooperative and supportive to you all? Yes. Huh? Yes, madam. So anytime, any issue, you can directly go. Okay. Nowhere in India where you will find this kind of a minister who is ready to handhold the students. Okay, madam. Generally, they sit in the secretariat for hours together, but I have seen people just walk in and talk to him, and he solves the issue then and there itself. He is the best minister you have ever, ever got. You also take the time to meet with me. Okay, See, now advantage is BJP government is over here. Yeah. In central also BJP. There's lot of scholarships, higher education, study abroad, or you want to do some extracurricular activities. Always go and ask whatever it is to our minister, sir, and he'll support you. Okay? Yes, sir. So do you all want to take a pic with him? Yes. Yes. It is a memory, isn't it? Yes. Please, come. Come. Come, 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 here, come. Come, come, come. आप लोग भी आइए। Satongo ta bachari phadi, ha, saklang phadi, ako phadi. Bwskang phadi. Phadi de, phadi. Amdiki bachadi, amdiki bachadi. Line khe bachari. Line khe bachadi, line khe bachadi. Bwskang phadi, bwskang line khe bachari. Baksa yang phadi, baksa yang phadi, baksa yang phadi. Gana phadi ba, phadi gana ba. Gana phadi, gana phadi, gana phadi, gana phadi. Satongo ya phadi. Phadi. Tini koijora tong noro? Total. Khor bwswk tong tini? Tini sa 30 kao sa. Tei baki khe nogo thangma ja? Nogo thang sa. Koi din kha thangmani? Miya sko sa. Miya khirao thang sa. Miya thangmani. Aja tini thangmani. Norokni chanani je menu ni moto ma masa? Machao sa. Machao. Kuno problem kwrwi bwle chathini? Kwrwi sa. Tabuk tamni problem norokni just wngkha twi ni problem. Twi o jaga onek kosto, norokbo nijibo saimano o jaga twi kaibo maya. Tei o jaga twi bo kwrwi, kuno bo kwrwi, kuno source kwrwi twi. Hai phano chwng nai nai bwtwi khe twi ni bagwi bebosta khainai ha. Gai tabuk girls hostel kai tongo norok building no khwnable. Moni pore nokni bagwi bo hostel kwtal kajaknai. Ha? Kwtal kajaknai tabuk nokni je bedsheet rok je wngkorok ma mankha, je tusuk, tusuk, chuki, kwtal ma mankha nabla norok? Kwtal ma mankha. Hwnkhe tei tam problem tong nokni? Cook. Mane kaisa. Kaisa se. Toilet kwrwi. Toilet bo khainai, ang nainai toilet khainai, tap toilet nainai. Hwnkhe nokni hostel super khe beng thangmai tini? Nogo thango. Hostel super. HM. Sir, mung training tongnai mung thang sao. Hagera na koi nung. Nung hostel nung ni school headmaster na. Bongni je problem, je bulb nangmani, fan nangmani, thepadi. Nung thepadi. Thepawi, o ma'am ma wngkha receipt, receipt copy no ano rohordi. Bill, borokni bulb, fan jotono tini khwnani bisingo bolok ridi. Rohorwi nwng ano bill rohordi. Nwng bo nono bill no ang submit khainai. Hai phano proti student 80 taka khai mano. Do, norokni bagwi daily 80 taka khai rijago. 5 taka hwnkhe cleaning khainani bagwi, Bulb thaisa nosto wngkhe thepana bagwi, fan guriya wngkhe gurina bagwi. Tini koijon tong norok? 35. 35 wngkha no 50 jona tei 15 jona. 15 jona to tong. Thangkha ta 15 jona, ha? 15 jona ni bill bwswk phai? Salo bill bwswk phai? Ei tini 80 into 15 taka khai 15 jon puron khaila. 80 jon ni 80 taka khai 10 jon se 800. Ha? 800 hwnkhe tei yango wngkha 5 jona ni hwnkhe 400. Hwnkhe 1200. 1200 taka wngkha. 3 din pore wngkha 3 12 bwswk 3600. 3600 wngkha. Hwnkhe bulb thaisa thepai maya da? Thepai maya da? Fan guriya wng tongo, guri ri maya da mo? Ngo rang boro thang? Mwswk hakchalni, hai phano norokni bagwi ang khoj nai tongo, sob somoi khoj nai tongo. Tini aboni bagwino tini bondo, tini Biswakarma puja, tini sob bondo. Hai phano chwng phai norokno naina bagwi ang norokno kok ri klangkha, tei mas kaisa pore phainai norokni nokno thik dang bai kha hwnwi. Takbo thik wngya kho, ang nainai, ang kok sanai, kuchuk level o kok sanai. Headmaster no aphuru malai maliya, tabuk headmaster tongo ani gana o, bo daityo nai khainai. Daityo nai khainai. Jodi no o hostel super bo thik khai chalok maya hwnkhe, tei kubuni hostel super rinai chwng. 1-2 mas naisingdi norok. Jat hostel super hwnwi niyok khaijaknai chwng. Sudu daityo hostel super bo. Tabuk wngkha master rokno chwng daityo ri tono. O master rok bo nije yango salok maya, chang yango salo samlok maya. Kaham khe samlok maya. Aboni bagwino tabukni simi chwng jat hostel super hwnkhe no night guard, hostel super, cookman khai chwng niyok khainai. Bujikha? Norokni tei toilet, toilet kisa naidi. Tam BDO no ho lekha rok rimo se sa. Lekha rikha, thik ase, nwng tuktak jodi no kok thik khaina hwnkhe khaiwi nwng ano bill pathor rwdi. Nwng niji khaidi. Nwng niji khaidi. Khaiwi bongni bel, fan, bulb bongno thepari. Ha? Chana nwngnai nwng naidi. Borokni chamani nwngmani thik da tong? Hwnkhe borokni wngkha tutor bongno tuition phwrwngnai kwrwi da? Khorok bwswk norokni? Khoroktham? Khoroktham na khorokbrwi? Tinjona? Bal khe pori di. Norok jotono chini dophani chati. Bobisot wngnai norokni life, norokni life wngnai kaham. Ha? English medium school. Onek kuchuk kotor kanai norok. Jara tongnai rok chini Kokborok sanai mangsi norok. Puro. Thik da? Nga bai norok kaham khe pori di, kaham khe pori gode ang nainai. Jotesto ang nainai. Ang norok kok ri klangkha, ang teisa te phai phisanai. Nainai, nwng khai rohordi, ha? O bulb rok, fan rok thewi ya koi, borok ni o khitai nok rok kisa tuktak maintenance khaidi. Sini mobile ko. Bujikha? Sini mobile, si sini rega. Ano si sini na? Sini o sir. Waisa phai thang le norok bai. Malai da? Malai sir. Ang te waisa phainai, te waisa tamo bar bar phainai ang. Norok ni wngya sa ang phainai. Ha? Mo hostel bo dotino paino paikha goja bwrwi rok bo hamnai. Sir, main problem le besa congested tongo gra. 7 room into 50 wngkhe 7, one per room se 7. Tabuk, very congested. Tabuk moni pore i kwtang building kapur khe dotala kapur khe abo khe wng sinai ta kaham. Ha? हिंदी जानते हैं आप लोग? हाँ, जानते हैं थोड़ा थोड़ा। सब जानते हैं ना? Bo hwnkhe National President plus bo chini Rajya Sabha ni ex MP tongmani, wngmani Jharkhand ni, ha, bo phaijak, o madam bo phaijak, national bo executive member, wngkha chini bo khai Arunachal ni bo vice president, national vice president, tobo treasurer rok pura koto koto team se chwng nongno naiya phaio tini. Bujikha? Joto ni ST ni mangse chini Tiprasa no nainai mangse borok. Arunachal ni, Jharkhand ni, mo khai Pune ni, joto chini Tiprasa rok. Tiprasa rok naina phaio, norok no naina phaio. Bujikha? अपने देश के प्रधानमंत्री कौन है, जानते हैं? हाँ, जानते हैं। कौन है? नरेंद्र मोदी। श्री नरेंद्र मोदी जी। उन्हीं के राज्य गुजरात से आप आए हैं। हाँ। और आज उनका जन्मदिन है, कौन कौन जानते हैं? Tini bini jormodin. Narendra Modi ji का आज जन्मदिन। तो मोदी जी अपना जन्मदिन कैसे मनाते हैं, पता है? तो सेवा काम करके करते हैं, साफ सफाई करते हैं, कहीं गरीबों को सेवा करते हैं। तो आज उनके जन्मदिन पर चलिए, हम लोग भी आसपास झाड़ू उड़ू थोड़ा लगा के साफ सुथरा करते हैं। Jaru to tongnang ne? Noksi, noksi jaru ro. Headmaster ghor ni ya nai. हाँ? School, school है। हाँ, स्कूल तरफ भी करते हैं। School में करेगा? School में करेगा। हाँ। Mane joto ek songe khailai nai. Dal and aloo. Potato and dal. And what is there today for the lunch? It is that regularly it is fixed that today will be potato, puri, dal and this, or every day there is a change in the menu? Yes. There's a change in the menu. Yes, yes. So today what menu do you have in the afternoon? We have tiffin, biscuit. No, no, afternoon, lunch. Lunch. Lunch, what will be the menu? Yeah, this one. Normally, they will always take Lunch tini tamo. Tinta mui, mui, mui. No, no, I just wanted to understand what is the protein intake for our students, because what's happening is they all are, which class are you studying? Which college? Which class? 10, 12, 9, yes. Different classes, right? Different, 6 to 12. I just wanted to understand what is the protein intake in each day's menu. That's the reason I'm asking. What do you have in the afternoon? Afternoon only we are doing tiffin. Afternoon, lunch, lunch, what do you take? We don't take nothing. Only we are doing tiffin. No. Tin mai de chakha. Tini ni sadi. Tini moi ma. Lunch ni kai dibor ni tam sonai, dibor. You all are studying in English medium, right? Yes. You understand English? Yes. I'm asking what you take for your lunch. Lunch. Potato, dal. Yes, that's all. And for dinner? See, potato dal was for the breakfast. It will be the same for the lunch. Dibor ni sao, dibor ni lunch na dibor ni. Yes, same, madam. Same. Morning, yes, evening, same. Evening, then egg and potato, dal. Is the same, sir, for the morning breakfast and lunch? Menu chart boro, menu chart boro. Wait. Tomorrow they will change. Meet होता है, मच्छी होता है, अंडा होता है। आज के लिए क्या है? आज अंडा है। आज मैं वो सुबह में राइस खाते हैं एंड दाल, आलू, एंड आफ्टरनून में टिफिन खाते हैं, इवनिंग में दाल एंड आलू, egg. Rice. Evening means dinner. Dinner. हाँ, लंच में टिफिन खाते बोल रहे हैं। दिन में दो बार। दिन में दो बार। चलो, all the best. चलो, फल। Ei, noksi to, noksi. आप लोग क्या? Tini Bharat borshoni Yashaswi Pradhan Mantri ni jonmodin, aboni bagwino chwng tini Jompui Hill o phaiwi, Akwal English Medium 12 School o phaiwi, Yashaswi Pradhan Mantri jonmodin o chwng safai abhijan khaio, bini jonmodin o chwng Swachh Bharat bini mission no khaiwi, chwng tini sara Bharat borshoni joto bini loge tini student rok joto tongo. Ha, chwng tini और हमारे प्रधानमंत्री जी ने अपना जन्मदिन सेवा करके मनाते हैं। लोग केक काट के मनाते हैं, लेकिन हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी गरीबों का सेवा, स्कूल का साफ सफाई, हॉस्पिटल का साफ सफाई, सार्वजनिक जगह जो कुआं हो, तालाब हो, ऐसे जगहों का साफ सफाई स्वयं भी करते हैं और देश के जनता से भी आग्रह करते हैं कि देश को स्वच्छ रखने के लिए देश की जनता से आग्रह करते हैं कि सब मिल करके हम लोग जो है स्वच्छता के लिए साफ सफाई करें। और आज हम सब लोग जो है उनके जन्मदिन पर यहाँ पर सुब्बल English medium high school इस प्रांगण में यहाँ के बच्चों के साथ, यहाँ के शिक्षकों के साथ और ये जो जम्पुई हिल के आसपास के सभी हमारे प्रबुद्ध जनों के साथ हम सब यहाँ पर साफ सफाई कर रहे हैं और आगे भी जाएंगे। और आज जो है देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी भी उड़ीसा भुवनेश्वर जाकर के वहाँ उन्होंने भी वहाँ के लोगों के साथ साफ सफाई कर रहे हैं और गरीबों के लिए योजना, वहाँ के बहनों के लिए जो विशेष